Hedefimiz belirlendi. İlk uçuşundan 50 yıldan fazla zaman geçmesine rağmen F-16 savaş uçakları neden dünyadaki en çok satılan savaş uçaklarından biri olmaya devam ediyor? 25'ten fazla ülke bu jeti kullanmaya devam ederken, yaklaşık 4600 adet üretilen bu ürünün en son varyantı, F-16 Block 70 ile 72 Viper, gelişmiş bir AESA radarı, modern elektronik harp sistemleri, yükseltilmiş aviyonikler ve 12.000 uçuş saatine kadar hizmet ömrüyle donatılmış geliyor. Peki neden ülkeler halen bu uçağı almayı ısrarla tercih ediyorlar? Konuyla ilgili uzmanlar bu soruyu 5 ana başlıkla cevaplıyorlar. 1. Gerçek savaşlarda kanıtlanmış muharebe deneyimi. 2. Birçok modern savaşçıya göre daha düşük işletme maliyetleri. 3. Hava ve hava-yer görevlerini yerine getirebilme yeteneği. 4. Gelişmiş Batı silahlarının geniş bir cephaneliğiyle uyumlu. 5. 10 yıllar süren güncelleme eklenti ve muharebe deneyimiyle donanımlı olma avantajları. 5. nesil savaş uçakları, havacılık savunma manşetlerinde hızla yer kaplamışken, F-16 jet sipariş ve satışları devam ediyor. Askeri uzmanlar, son dönem F-16 uçaklarının 2050'lere kadar hizmette kalmasını öngörüyor. Videomuzun içeriğinde, Türkiye'nin hava filosundaki S-16 uçaklarının yeteneklerinin milli ve yerli imkanlarla geliştirilen aviyonik kabiliyetlerle donatılmasına yönelik F-16'ların özgürleştirilmesi projesini inceledik. Havelsan tarafından 2003'te geliştirilmeye başlanan ve 2007'den itibaren Türk Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nda aktif kullanımda olan filo seviyesi görev planlama FSGP yazılımı, Türk Hava Kuvvetleri'nin kritik operasyonel ihtiyaçlarına yönelik milli, güvenilir ve yüksek kabiliyetli bir çözüm olarak öne çıkıyor. Görev planlama yazılım ve uygulama sistemi, savaş uçaklarının yanı sıra eğitim, kargo, erken ihbar ve kontrol, AVAX gibi farklı hava platformlarının görev planlama ve görev sonrası değerlendirme, analiz süreçlerine yönelik kapsamlı yetenekler sunuyor. Coğrafi bilgi sistemi desteği, rota ve seyir-sefer planlama, uçuş performans hesaplamaları, tehdit ve risk analizleri, klasik mühimmat taarruz planlamaları, mühimmat arayüz entegrasyonları, görev provası, veri yükleme indirme ve görev sonrası analiz kabiliyetleriyle tam kapsamlı bir görev planlama altyapısı sağlıyor. Bununla birlikte sistem, Hava Kuvvetleri Bilgi Sistemi, H ve BS ile tam entegre çalışabilme, hava görev emirleri, hava sahası bilgileri, meteoroloji, NOTAM ve istihbarat verilerinin görev planlama süreçlerinde kullanılabilmesi gibi kritik yeteneklerin yanı sıra ağdan bağımsız standalone kullanım kabiliyetine de sahip bulunuyor. Özgür projesi, Türkiye'nin savunma sanayiinde dışa bağımlılığı azaltmak amacıyla yürütülen çalışmaların önemli ayaklarından birini oluşturdu. Proje kapsamında yapısal iyileştirmelerin yanı sıra F-16 uçaklarına milli ve yerli imkanlarla geliştirilen aviyonik kabiliyetler ve mühimmatlar entegre edildi. Projeyle F-16'ların çok daha ileri kabiliyetlere sahip, modernize olmuş şekilde hava kuvvetlerine hizmet etmesi amaçlandı. Havelsan'ın geliştirdiği görev planlama yazılımının özgür projesi çerçevesindeki kabul aşaması da başarıyla tamamlandı. Proje kapsamında milli akıllı mühimmatlardan TEBER gibi sistemlerin görev planlama yazılımlarının geliştirilmesi gerçekleştirildi. Bunun yanında HGK, KGK, SOM, TOLUN gibi mühimmatların sisteme entegrasyonları başarılı şekilde yapıldı. F-16 jetler için başlatılarak başarılı bir şekilde uygulanan görev planlama kabiliyetleri, Türk havacılık sanayi üretimleri, Hürkuş, Hürjet, Kaan gibi platform ve mühimmatlarda da yaygınlaştırılarak milli havacılık ekosisteminin farklı unsurlarına entegre edilmeye devam ediyor. Türkiye'nin savunma teknolojilerinde dışa bağımlılığını azaltan bu kritik kabiliyetler, milli havacılık ve savunma endüstrisinin dijital dönüşümünde önemli bir kilometre taşı niteliği taşıyor. Savunma, havacılık, uydu, uzay sektöründeki yeni teknoloji,
proje ve ürünlerle ilgili benzeri videolara ulaşabilmek için kanalımızdaki konuyla ilgili video ve oynatma listelerine göz atabilirsiniz.